Pakon, Mak? Oh, pakon? Lôn, Mak. Pakon lôn, pakon? Ipeurkosa lôn, Mak. Limong, Mak. Geubeudôh mai geukusuk bak bahu aneuk. Meutuwah that kah aneuk, meutuwah, meutuwah. Hai mak, ipeurkosa limong peue meutuwah, nyang keu ikah limong, ilôn baroe 10 kheun mai. Kuwoe payah geupuwoe ngon grek lé ayah keuh. Bahagia that kah. Mandum ku hana lapor bak ayah, bak soe? Bak ayah. Ha, iwoe lapor bak ayah. Ayah. Peue? Ipeurkosa lôn yah. Ka seungab, ka seungab, adak ilôn pinyan buet ku kheun. Pat na lapor lom? Hana lé mi, droen nyan inong-inong yum watée nyan lagée yum tapée sarée. Saboh 3000, peuet boh 10. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ba'atsa nabiyana Muhammadar rahmatan lil alamin. Alladzi waladathu ummuhul aminah. Wasmuhu Muhammad ibn Abdillah bin Abdil Muttalib. Tsumma amarahu bihijrati min Makkatil Mukarramah ilal Madinatil Munawwarah, wa tufiya fiha wa dufina fiha. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisan yafqahu qauli. Segenap lapisan garisan pujoe, mari sama-sama senantiasa tiada henti-hentinya kita serahkan, kita curahkan ke hadirat Ilahi Rabbi sidroe Po teu Allah Nyang Maha Kuasa. Salah ma'assalam mari pula kita alamatkan kepada junjungan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takdiman wa takriman yang mulia dan yang terhormat kepada gurée-gurée banbandum nyang bak malam nyoe han mungkin lôn sebutkan namanya satu persatu. Namun mudah-mudahan dan harapan kepadanya senantiasa Allah berikan kesehatan dan kekuatan, kelak mampu mendidik putra-putri kita yang akhirnya terbentuk ke sosok manusia yang berguna bagi bangsa, negara, agama, bahkan orang tua. Takzim hormat pula yang mulia dan yang terhormat kepada Bapak Geuchik serta segenap aparatur desanya, juga kepada Tuha Peuet serta segenap dengan anggotanya, juga kepada Ketua Pemuda serta pemuda dan pemudinya. Juga takdim hormat teriring doa kepada Teungku Imum Gampông. Mudah-mudahan Teungku Imum tanyoe beusabe-sabe di dalam lindungan Allah, beusabe-sabe di dalam rahmat Allah. Bék lé mi, ho neuh. Ai. Na trang su. Aci neuseuôt bék teungingi lôn, na trang. Trang su. Rot nan na deuh su. Ureuëng na trang. Balom bacut nyoe. Ha, lawét nyoe itam, barokon brat lom. Ai. Na tom neumeudoa keu Teungku Imum? Neuci jaweueb, neuci jaweueb. Na tom neumeudoa keu Teungku Imum? Rot noe na tom. Ana. Na tom, neuci jaweueb. Neumeudoa sabe keu Teungku Imum. Karena Teungku Imum teumasok ureuëng tuha gampông nyang paleng that hék mi. Buet cukôp jai, gaji cukôp dit, na keu Teungku Imum. Barokon na program iék-ék geuchik aparatur desa dan aparat nyang laén, Teungku Imum malah program ipeutreun lom. Bèk lé-lé, droeneuh neupatéh Teungku Imum ureuëng paleng hék, paleng jai buet lam gampông peue han? Neupatéh? Nyoe han neupatéh lôn buktikan, neuci jaweueb, nyoe pukon ta lôn peugah. Di dalam gampông tanyoe nyoe, watée tanak reuncana nak lakée dara barô keu aneuëk teuh, soe tapakat? Aci jaweueb, soe tapakat? Ha, neu. Ka lheueh talakée tateuntukan tanggai nikah, uroe nikah soe tapakat? Aci neujaweueb bacut. Soe tapakat? Teungku Imum. Ka lheueh nikah na reuncana preh linto barô, na reuncana preh dara barô. Soe nyang tukang preh? Aci jaweueb, bèk teungingi lôn, aci jaweueb. Soe nyang tukang preh? Teungku Imum. Lheueh geumeunikah geumupake, la ilaha illallah, hana preh watée meusiat pih, soe tukang peugét? Teungku Imum. Watée mupake kon ék nan mantong sampoe keureupam-keureupum teumaleuek lhée lom. Watée lheueh teumaleuek lhée dudoe ka teulah reuncana nak muwoe keulayi tapi payah peucina buta. Soe tukang peucina buta? Peue buet Teungku Imum mandum? Ka mangat kheun Teungku Imum, Teungku Imum. Peulheueh bak aneuk muda keudeh. Nyang kamoe peugah Teungku Imum jai that-that buet, maka beusabe-sabe tairing doa keu Teungku Imum. Malam nyoe lôn keumeung meudoa keu Teungku Imum sigoe neukheun amin. Ya Allah, neubri ya Allah, deungon beureukat kamoe peurayeuk uroe lahé keukasih Droeneuh ya Allah, neubri keu Teungku Imum kamoe dan masyarakat gampông pada umumnya beuseunantiasa dalam lindungan Droeneuh ya Allah. Ya Allah, neubri ya Allah keu Teungku Imum kamoe keuluasan reuzeki, neubri reuzeki nyang haleue, beulumpah u Tanoh Suci. Andai ka lheueh leupah neubri ya Allah beulumpah meulimong goe teuk. Amin neukheun nyan. Nyan bèk ilée tapeugah tayue meudoa, tayue kheun amin mantong karab hana kheun. Ah, neumeudoa sabe-sabe Teungku Imum beuseunantiasa dalam lindungan Allah. Selanjutnya, takdim hormat pula kepada seluruh hadirin wal hadirat nyang ka hadir bak malam nyang berbahagia nyoe. Maksud dan tujuan jak deungoe ceuramah agama nyang insya Allah akan lôn bahaskan nanti seala kadar kemampuan ileumèe nyang geupeusinggah lé Allah bak lôn tuan. Mi dan ayah ban bandum asoe syeuruga nyang geupeumulia oleh Allah. Hai mi. Nyoe malam nyoe tameupeugah-peugah haba kan jeuet? Jeuet kan? Artinya watée lôn tanyong teuk beuneujaweueb. Jeuet meunan? Seungab that goe. Jeuet. Bèk watée tatanyong neuhah haba. Na muphom? Bèk. Woi, na muphom? Bèk. Ka limong goe tatanyong mantong ngak-ngak. Jadi nyoe meunyoe lôn tanyong treuk neujaweueb. Jeuet meunan? Jeuet. Hana neujaweueb kah? Jeuet. Teukeudi neutanyong, "Hai Teungku, kamoe jeuet teumanyong peue han?" Han. Droeneuh duek hinan peue nyang lôn peugah nyan neudeungoe. Bèk enteuk kajak peubangai-bangai droe jak teumanyong keunoe. "Teungku, nak teumanyong bacut Teungku." Hana tanyong-tanyong. Jeuet meunan? Nyoe hana tatu'oh Teungku, sabab ureueng inong nyang model galak teumanyong, la ilaha illallah. Hana tateupeue meujaweueb Teungku. Na nyang watée teungoh taseumeubeuet, tateubiet majlis ureueng inong, teungoh takheun kitab, teungoh geukhok aleue geuh. Geutanyoe teungoh takheun kitab, gobnyan geukhok aleue, geulutée nyang meununggu, "Ungku, ungku, ungku," geuhôi keunoe. "Ah, pakon?" "Angkeu ungku, ungku." "Ah, pakon?" "Ungku nak teumanyong bacut ungku." "Ah, pakon? Peue teuma nak tanyong?" "Angkeu teungku kon, meuseu teungku kon, tanyoe teungku kon, teungku kon, keu teungoh taturi seumayang teungku kon." Sikrek keuneuk tanyong kon ka saboh geureubak nyan. Itanyoe bak tadeungoe soal gobnyan payah tapeuteun nafah-nafah tu. Abah bagah aju, neupreh lé ungku hai. Abah bagah pakon, angkeu ungku kon, meuseu ungku kon. Tanyong ku kon ka lheueh tatui seumayang ku kon. Óh lheueh nyan teungku kon, óh lheueh tatui seumayang talôb lam leukom ku. Ha. Óh lheueh nyan ku kon, paih tana takbiratul ihram. Allah, pot teubiet geuntot teungku. Na bateue seumayang ku. Nyan peurtanyaan. Itanyoe bak tapeutheun tadeungoe peurtanyaan nyan, paih tapeutheun nama-nama tu. Ilong pi pala kujaweueb peugah nyan, hana kupeugah. Peugah nyan keu teungku lakoe lôn geupeugah hana cit. Tinggai ku santreut bangai kah lakoe lôn ni. Ah, baka malam nyoe maka bèk hana teumanyong-teumanyong malam nyoe. Ya. Na nyang geutanyong teungku, mumang nyoe deungoe teungku. Lam kitab hana geutuléh, lam seujarah hana geupeugah. Jak tanyong bak tanyoe teungku. Ya. Teungku, pakon teungku apam watèe geumè bak kubu geutôb? Apam geumè bak rabu abéh hana geutôb, pakon teungku? Nyan peurtanyaan, kiban na jaweueb meunoe? Ujaweueb ilôn meuganyan, hai, apam ho lam neuba neutôb bèk na adé-adé apam nyoe. Maka kamoe pat buet nyoe. Nyang keujeuet malam nyoe hana teumanyong-teumanyong. Lôn nyang teumanyong, droeneuh nyang jaweueb. Ka. Ka siap? Peurtanyaan nyang peurtama, jaweueb laju bèk trép-trép. Ceuramah malam nyoe lôn bi dua boh pilehan, toh neupiléh. Peue panyang tapi ilôb sikhan, peue tu'ét tapi ilôb mandum, toh neupiléh. Tu'ét ilôb carông droeneuh. Nya, meunyoe tu'ét ilôb mandum puai teukeudeh. Ceuramah-ceuramah bèk na teumikir meunoe meudeh. Ya kan? Panyang tapi hana ilôb sikhan ilôb rugoe. Maka leubeh gèt malam nyoe tu'ét keutimbang panyang. Pertanyaan yang kedua. Soe galak aneuk trép ngon bagah? Aci jaweueb. Aci jaweueb beuserentak. Soe galak aneuk trép ngon bagah? Ha, ni, mandum seuôt galak bagah. Beutôi teungku, terbukti bak seumayang tarawèh ni. Malam seumayang tarawèh. Droeneuh nyang inong, tapeugah haba nyang mangat cit ureueng inong, ureueng inong bagah geuseuôt nyan. Ha. Droeneuh nyang inong-inong teukeudi di meulasah na tarawèh, di masjid na tarawèh. Di meulasah inoe cukôp trép, di masjid cukôp bagah. Ho neujak? Meuseujid, neuseurentak mandum. Ya, hai dah meugadôh panyang-panyang that. Sabab na model kari nyang bong beucuru. Watèe geuseumayang gobnyan meutu'oh kari internasional droe. Padahai watèe tacék-cék kari kambeng nyan. Nyan takbir phon ka jra teuh. Saf, tepat berapa? Itanyoe likot. Takbir mantong abéh harkah nyan. Allahu Akbar. Takbir. Ngon takbir mantong 15 menit abéh watèe. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Seumayang tarawèh Yasin. Nyan makmum likot peue haba? Ijukée ju ngon. Poh 12 woe. Teuma kiban, peue kiban. Ikée meunyoe mantong di udeb teungku imum nyan beumaté, han kujak lé meulasah. Teungku-teungku imum dan meulakée beumaté nyan. Teuma kiban hana rencana seumayang tarawèh lé. Kujak, kujak, tapi han kuikot lé gobnyan. Man, malam singoh meulasah kujak. Malam singoh jak meulasah. Ban troh meulasah, ban takbir, ka teungku imum that lom rupanya. Keu gobnyan pinah keunan teuma. Tinggai keu meuramah lé. Teungku imum pi keu apa nyan? Tinggai keu, oh, hampa. Geutakat tapeugah-peugah teuma. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Disebut lé aneuk miet likot, "Takat, Pir, takat!" Aneuk miet cukup can tu, ya. Rupanya watèe na kheun ayat meumeudeun teuk. Karena ka lheueh ambong awai. Bismillahirrahmanirrahim. Inna, inna, inna. Hana peue lé. Iseuôt lé aneuk miet likot, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Man saboh meunasah kacok. Ya, ni meunyoe panyang, neubeuteun buhan. Ha. Tapi ci meunyoe tu'en. Nyoe taraweh ka mawai-wai lheueh jih. Geuurot deh keu tabbat yada, hinoe pih geugah habéh-habésan. Abéh meuseulaweuet mandum poh 9 ka bubar mandum, meulasah ka soh, teungku imum ka hana lé meulasah. Geutreun teungku imum, meurumpok aneuk muda sidroe teupok geutanyong teungku imum. Ka hana kajak taraweh, ya? Na teungku. Meunyoe na tanyoe kajak taraweh, soe droe imum? Hak droeneuh teungku. Ah, beutôi. Kiban lôn droe imum, mangat. Beutôi teungku, mangat teungku. Pai that droeneuh droe imum. 20 rakaat seumayang ikée meusigoe, aku teumé kheun Fatihah. Pai that. Ya, keujeuet malam nyoe hana panyang, tu'en mantong. Mi dan ayah ban bandum asoe syeuruga nyang geupeumulia uleh Allah. Mi, malam nyoe tanyoe taperingati uroe lahé Rasulullah. Pertanyaan yang pertama, soe Rasulullah nyang tanyoe peringati malam nyoe? Nabi Muhammad, Nabi nyang that mulia, Nabi nyang that agong, Nabi nyang cukup sempurna, Nabi nyang murah that-that hati. Nabi pula yang telah merubah pola hidup manusia dari jahiliyah ke Islam. Ya. Jameun mi, masa jahiliyah, awak droeneuh nyang inong-inong meulimong hana teunang udeb. Óh ban lahé tanom udeb-udeb. Ureuëng inong droeneuh nyang inong-inong ipeurkosa ateueh-ateueh jalan laju. Na ureuëng nyang geutanyong, "Hai Teungku, mai peurkosa ateueh jalan Teungku peue?" "Hana malée." "Keusoe malée?" "Ai kalon igob Teungku." "Igob pih nyan buet, ipeue malée teuma?" "Hai Teungku, mah hana ilapor." "Bak soe ilapor?" "Ilapor bak mak." Ha, ibeudôh iwoe ilapor bak mak. "Mak." "Peue?" "Pakon?" "Mak." "Oh, pakon?" "Lôn, Mak." "Pakon lôn, pakon?" "Ipeurkosa lôn, Mak." "Limong, Mak." Geubeudôh mai geugusuek bak bahu aneuk, "Meutuwah that kah aneuk, meutuwah, meutuwah." "Hai mak, ipeurkosa limong peue meutuwah?" "Nyang keu ikah limong, ilôn baroe 10," kheun mai. Kuwoe payah geupuwoe ngon grek lé ayah keuh. Bahagia that kah. Man Teungku hana ilapor bak ayah, bak soe? Bak ayah. Ha, iwoe lapor bak ayah. "Ayah." "Peue?" "Ipeurkosa lôn, Yah." "Ka seungab, ka seungab, adak ilôn pih nyan buet," kheun. "Pat na lapor lom?" Hana lé mi, droeneuh nyang inong-inong yum watée nyan lagée yum tapée sarée. Saboh 3.000, peuet boh 10. Ya awak droeneuh. Begitu lahé Rasulullah, baru geuangkat harkat martabat awak droeneuh banmandum. Watée nyan hana teupeue pih. Ya, keujeuet aneuk miet lam dike keunan ikheun. Nana meureutôh-tôh lé angka na Isa, tan lé agama di dalam alam. Jiseumah patong deungon beurhala, iblis jipuja jén deungon syaitan. Nyang laga-laga, nyang tari-tari, jimeuniet kupi di dalam cawan, jimeuniet kué di dalam cupé, watée ka han lé diseumpom sinan. Nyan ban watée nyan. Jinoe barô embong ureuëng inong. Ya, maka meunyoe neutanyong bak lôn, "Hai Teungku, soe nyang teuleubeh utama meuneuri mulod, kamoe inong ngon kamoe agam?" Meunyoe lôn tanyong bak droeneuh, soe neujaweueb? Neujaweueb hai bak teungingi kée, soe? Ureuëng inong. Uroe nyoe Teungku watée talakée dara barô, "La ilaha illallah Muhammad Rasulullah." Buka nyan. Ana teudeungoe gadang inoe tom beureutoh hana teuhah plueng. Nyang panitia nyoe beureutoh tanggong jaweueb ureuëng nyoe meuninggai lôn. Lôn malam singoh na dakwah lom tu, Pak. Hai. Jinoe barô jiék harkat martabat ureuëng inong. Nyang keujeuet watée talakée dara barô inoe neuka hadeup-hadeup di jeulamé. Watée talakée jak u rumoh ramé-ramé, ku imum, tuha peuet, tuha geuchik, kepala duson. Troh keudeh, bi saleuem, "Assalamualaikum warahmatullah." Troh hajat kamoe keunoe, langkah kamoe, kamoe deungoe hinoe na saboh bungong. Bak kamoe na saboh kumbang nyang hana sengaja bak ipo-po iteubée-bée kumbang nyan. Man hajat lé kumbang nyoe geuneuk pot bungong nyoe. Teukeudi bungong nyoe gohlom gét pot, kamoe neuk pot. Teukeudi gohlom na soe pageue, kamoe neuk pageue, padit neuk beunteung. Nyang padit neuk beunteung nyang keupadum jeulamé. Dudoe geujaweueb po rumoh nyoe, alhamdulillah, bak rumoh nyoe na saboh bungong. Awai ka lheueh ipageue lé gob sigoe, óh dudoe kiban pageue-pageue ka sipak ileumô lom. Teuma meunyoe reuncana nak pageue, beunteung 20 neuk beunteung. Nyang 20 neuk beunteung teungku 20 mayam. 20 mayam nyoe masa yum méuh 4 juta simayam, teutakali 20 padit jeuet keu péng teungku? 80 juta. 80 juta tamita péng nyoe masa meunyoe buet teupot-pot u teungku, payah taék u saboh kabupaten, soe keuneuk rah. Nyang keu nyan dum inoe jeulamé ureueng inong. Beureukat lahé Rasulullah saboh. Nyang keudua mi, Rasulullah rasul nyang serba sempurna di antara nabi-nabi nyang laén. Uroe nyoe putra nyang neuneuk peugah bak nabi nyang laén na bak nabi geutanyoe. Teunak peugah lagak that-that, Rasulullah cukup lagak. Nyang tanyoe teupeue nyang lagak that soe? Nabi nyang lagak nyang tanyoe teupeue nabi peue? Nabi Sulai, nya kan? Nya. Dumpeue jeuet droeneuh. Nabi Yusuf, nya kan? Rupa di Nabi Yusuf cahya muka neuh deuh sang buleuen purnama. Sibeurangkasoe nyang pandang teusieun nibak badan bit hana teurasa. Lagak that-that Nabi Yusuf. Tapi Nabi Muhammad jauh leubeh lagak dibanding Nabi Yusuf. Neu lôn peugah, neu keunoe. Hai. Lagak saboh geupeugét lé Allah. Kan ka? Nyoe saboh nyoe meugeukoh teuk dua. Pum geukoh. Sikhan geujok keu Nabi Allah Yusuf, sikhan. Sikhan teuk meugeutek-tek teuk. Anco tek-tek. Geucok meugeusipreuk teuk donya, wum, geusipreuk. Sikhan lagak nyan geusipreuk donya keunoe. Meurungkho-rungkho teubiôk-biôk sapa? Meuruwa cok nyan, ceurapée cok nyan, asée cok nyan, kaméng cok nyan, iték mandum cok nyan. Itanyoe pih nyan tarungkho. Ya, nyang keujeuet ladôm watée taeu boh idong. La ilaha illallah, lagée boh idong Preity Zinta, cukup lagak. Watée taeu babah ka lagée pup. Nyang ladôm babah ubit keudeh sang-sang canca tée han lupa. Oh taeu mata ka lagée blak sentée. Mungken nyang lagée nyan watée geurungkhom lagak han sép meuteumé, meuteumé geupeuduek bak babah sagai meulagak ateueh babah mantong. Nyang ladôm ureuëng laén sapat hana pat taeu teungku cit hana nyang meusaneut sapat nyang lagak tok boh punggong. Ya, nyan mungken, mungken. Gak nyan bak meurungkhom-rungkhom, rubah, teuduek ateueh lagak nyan, keujeuet gak teuga boh punggong mantong. Nyan. Tapi Nabi Allah, Nabi geutanyoe Rasulullah, lagak saboh geupeugét. Geupeugét lagak saboh, man saboh geujok keu Rasulullah. Na lagak Rasulullah. Saboh sidroe geulagak. Teuma teungku pakon cit nyang meugah that Nabi Yusuf. Nabi Yusuf hana geuhijab, Rasulullah geuhijab. Seungkira Rasulullah hana geuhijab, kecantikan Rasulullah tiada hijabnya, hana manusia nyang mampu pandang wajah Rasulullah. Lagak that-that. Ya, ni, cuma geuhijab. Ka. Hai mi, ho neuh. Pertanyaan saboh. Soe nyang jeuet jaweueb hadiah 1 juta rupiah. Pajak ditanggong pemenang 1.500.000 rupiah. Aci jaweueb. Oh, iya. Upikir nyoe ya sah treun teungku, wa treun ju roh, hai, wa dong li. Hai, aci jaweueb. Na tom pernah neudeungoe Rasulullah dipeubayang lé awan? Watée geujak Rasulullah lam uroe itôb lé awan, ka ya? Pertanyaannya, Kenapa awan menaungi Rasulullah? Soe nyang jijaweueb? Peue sabab awan dipeupayong Rasulullah ho lam geujak sehingga han keunong ngon mata uroe? Peue sabab? Nyang jijaweueb ék keunoe. 1 juta hadiah. Tapi enteuk bayeue pajak 1 juta teungoh. Pakon, pakon? Hana. Seungkira mata uroe nyoe hana itôb lé awan, mata uroe langsung berbenturan langsung dengan tubuh Baginda Rasul, mata uroe nyan anco, Teungku. Pakon? Karena nur nyang na bak tuboh Nabi Muhammad jauh lebih bercahaya ketimbang matahari. Talo mata uroe nyan, beureutoh mata uroe. Maka ho nyang geujak Rasulullah mandum ipeulindong lé mata uroe, lé awan, bék keunong mata uroe. Na ureuëng nyang ladôm geupeugah meunoe, "Hai Teungku, peue han geupeupayong, Rasulullah ka ureuëng mulia, mangat bék itam." Ya, meunyoe tanyoe itam Teungku, tanyoe putéh adak tajak lam tarék uroe, 3 minggu lam reului putéh lom. Meunyoe tanyoe itam, sithon lam reului, 2 uroe lam uroe tarék, itam lagée sot lom Teungku. Itam hana tham teumike bilé. Hana cara tanyoe itam, adak taboh pon lam ngon pon jeuet tameulanguek itam cit. Kon nyan masalah. Masalah jih meunyoe seungkira mata uroe langsong, hanco mata uroe nyan. Ka, dua boh. Bék lé na neudeungoe mantong. Nyoe su na trang, ah? Na trang, ah? Rot noe na trang su. Trang, ah? Hana meudaleh ngon son kan? Ha. Hana meudaleh belajar teunang dah droeneuh. Nyang meudaleh su ulôn nyoe ka meuriara walon. Nyoe meunyoe hai wak dakwah malam singoh droeneuh tanggong jaweueb mah. Buka. Hai, nyang keu lhée. Rasulullah geumaséh that-that. Cukup luar biasa geumaséh Rasulullah. Hantom pernah geupeurot su ureuëng nyang meulakée. Sehingga bak saboh uroe, Rasulullah teungoh neuduek-duek ngon Siti Aisyah, tiba-tiba troh sidroe ureuëng jak mita seudeukah. Itok-tok pintoe. "Assalamualaikum ya Rasulullah." "Alaikumsalam." "Ya Rasulullah, lôn sidroe ureuëng fakir ya Rasulullah. Lôn sidroe ureuëng nyang gasien that-that ya Rasulullah, sapeue tan nyoe kupeugah bak droen 3 uroe ka gohlom kupajoh bu ya Rasulullah. Teuma neubantu lôn ya Rasulullah deungon seudeukah ala kadar." Rupanya Rasulullah pih sapeue tan. Nyang na jubah geulhat bak bintéh dua boh. Geukheun bak Siti Aisyah, "Aisyah, cok jubah nyan jok keu ureuëng mita seudeukah nyan." Geubeudôh Aisyah geucok jubah geujok keu ureuëng mita seudeukah, nyoe pat seudeukah. Geucok lé ureuëng mita seudeukah nyan meugeucom teuk. Ibeudôh bée wangi jubah Rasulullah, la ilaha illallah, wangi that-that, bée teuboh, bée reuôh Rasulullah cukup wangi teuk. Bée teuboh. Itanyoe bée geutiek ka lheueh taboh Rexona, Rexona ilakée meu'ah teuk. Ikheun lé Rexona, meunyoe nyoe dum bée, ikamoe mengundurkan diri mantong, han sanggob ikheun. Watée tadong bak jamaah tanyoe, meunyoe paih tapeuhah geutiek tanyoe, kon jamaah sampéng mumang, teungku imum beureusen. Rasulullah mangat that-that bée jubah. Karena ka geujok saboh jubah lé Rasulullah, lé ureuëng mita seudeukah meunoe muji ku cukup seunang. Alhamdulillah ya Allah, alhamdulillah. Meuikuk bak basai. Woi! Soe bloe jubah Rasulullah? Nyoe jubah Rasulullah langsong ata gobnyan soe bloe. Meumeuhudom tu ureuëng cukup jai. Watée ka meuhudom ureuëng cukup ramé, kan ka meutanyong-tanyong. Pane jubah? Ata Rasulullah jok. Ma ka peungeuet kamoe. Pat kacok jubah Rasulullah? Ha, nyang jak jok keu beurangkasoe. Nyoe jok. Nyoe ata gobnyan jok saboh. Nyoe keuneuk peubloe jok. Bék ka peungeuet kamoe. Nyoe ata Rasulullah jok. Hai. Kuturi lôn jubah Rasulullah. Rupanya lé ureuëng mita seudeukah pih beungéh jih. Hai. Meunyoe han kapatéh nyoe jubah Rasulullah, kacicom bée. Kacicom bée bajée nyoe, kacicom bée kolor kah, na saban bée keunoe. Oh watée icom lé ureuëng nyoe, meuteubiet bée wangi, la ilaha illallah, teusak nafah teuglong. Beutôi, jubah Rasulullah. Ibuka teulelang, padum yum. Ibuka harga pertama dak surah geutanyoe 1 M. Jubah Rasulullah ék lagot 1 M? Neuci jaweueb ék lagot. Hai meukupiah Mbah Surip barosa mantong 1 M lagot. Kupiah Mbah Surip. Nyan soe Mbah Surip nyan? Ka hana sapeue pih. Ék teupeuntaih geuh nyan gendong, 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 gendong inan, tak gendong, tak gendong, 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 gendong inan. Geutreun malek mawöt, geugendong geuh nyan, geuh nyan laju. Tinggai kupiah inoe donya 1 M lagot. Bajée Rasulullah han lagot. Rupanya watée tawar phon 1 M, na ureuëng nyang beuhe, iseuôt ijih. Hai. Meunyoe kah beuhe 1 M, lôn dua. Rupanya na lom nyang laén. Meunyoe kah dua, ilôn kuteujeuet lhée. Hareuga ka ék aju-aju. Rupanya lewat sidroe ureuëng buta, teungoh itulak lé lamiet geuh. Itulak lé lamiet, itulak lé lamiet. Watée lewat ureuëng buta rot nan rot ureuëng obrai bajée nyan, geukalon lé ureuëng buta nyan, putra dum gagah buet that, ramé-ramé that. Ya, nyoe nan deungoe. Geukalon lé ureuëng buta jeuet cit droeneuh. Anan deungoe lé, ya? Hana. Geudeungoe gabuek su. Geutanyong teuk putra gabuek-gabuek nyan. Iseuôt lé awak tulak nyan, "Ho, mana kuteupeue." Aci akalon. Ibeudôh akalon teuk, watée kalon ka ureuëng teungoh geuobrai jubah Rasulullah. Ibeudôh ibalek bak ureuëng buta meunoe, ipeugah bak majikan nyan, "Tuan, nyoe. Rupanya teungoh diobrai jubah Rasulullah ipai." Teuma? Nyang keuh nyoe yum tertinggi, tawaran nyang ka tertinggi 4 M. Teuma? Hai peue teuma-teuma nyang keu 4 M? Geukheun lé ureuëng buta meunoe. Hai, seandainya kah uroe nyoe mampu kabloe jubah nyan, kah uroe nyoe kupeumeurdeka. Khum isujud lé lamiet meunoe. Dimeulakée bak Allah, "Ya Allah, neubri ya Allah, beuhasé lôn bloe jubah nyan ya Allah, deungon beureukat mukjizat Rasulullah, deungon beureukat Ka'bah Baitullah, deungon beureukat Quran 30 juh ya Allah." Ibeudôh lamiet meunoe, itamong bak ureuëng tawar meunoe. Ibeudôh jih jak aju garang, itanyong lé jih, "Padin kah yum?" Iseuôt lé ureuëng nyang obrai, "Hareuga tertinggi saát nyoe 4 M. Na nyang beuhe lom kah?" Iseuôt lé jih, "Ilôn beuhe ku nam ikheun." Peue susah mai jih, peue péng mai péng gob. Na ureuëng nyang ka meusah-sah di sampéng, "Pat péng mai nak bloe 6 M, peue dit péng 6 M?" Ideungoe jih, "Hai, ilôn péng ma ku hana, tapi péng toke lôn dua boh umpang." Itunyok ateueh toke nyang buta meunoe. Watée kalon ateueh majikan jih meunoe ureuëng nyang buta meunoe, nyang toke-toke nyoe meumatrek-trek teuk. Rupanya toke-toke nyoe mandum aneuëk buah geuh nyan. Sehingga ibalek lé lamiet meunoe, icok péng 4 boh M, 6 boh M, ijak jok ijak bayeue. Geucok jubah Rasulullah, ijok bak ureuëng buta, nyoe pat. Watée geucok lé ureuëng buta meunoe, meugeucom teuk. Geucom iteubiet bék wangi, la ilaha illallah. Sira geucom, sira geuklik, "Ya Allah. Nyoe jubah nyoe, ya Allah, pernah ipakée lé tuboh nyang that mulia, ya Allah. Maka uroe nyoe, ya Allah, deungon beureukat tuboh nyan, ya Allah, ureuëng nyang ka neupeumulia Droeneuh, ya Allah, neubri, ya Allah, mata lôn nyang buta beuteubleuet keumbali, ya Allah, beudeuh lôn keumalon." Geucok jubah, geusampôh di bak mata, sup, sup, geusampôh. Óh ban lheueh geusampôh, geubuka mata, teubleuet deuh geukeumalon. Pertanyaan nyang pertama, watée lheueh geubuka mata deuh geukalon, soe ureuëng phon nyang geukalon lé ureuëng buta nyan? Soe? Anan jaweueb keuh. Soe? Nyang keu ureuëng tulak geuh nyan, soe laén teuma? Watée deuh geukalon, geutanyong geuh nyan, "Soe kah?" Iseuôt lé awak tulak, "Soe kah, soe kah? 12 thon ka kujo-jo mantong soe kah." Teuma, hai peue teuma janji kiban janji. Ka beureh keu nyan. Kareuna ka lôn meujanji meunyoe asée ka bloe jubah nyoe kah kupeumeurdeka, uroe nyoe kah ka kupeumeurdeka. Igrob-grob lamiet nyan, la ilaha illallah, teungku cukup seunang. Merdeka, merdeka, merdeka. Igrob-grob karab meukilah papai. Cuma jih meunoe Teungku, adak grob-grob hana rugoe grob. Ikheun merdeka, bit-bit merdeka jih. Itanyoe kheun merdeka mulai thon 76, uroe nyoe gohlom teurasa meukuphon pih. Ijih bit-bit. Ha, óh lheueh nyan geubeudôh ureuëng buta meunoe geucok jubah geumé bak rumoh Rasulullah. "Ya Rasulullah, nya. Nyoe jubah droeneuh, nyoe. Nyoe jubah nyoe ka lôn bloe sah hak milék lôn, ya Rasulullah. Nyoe, nyoe. Cuman, ya Rasulullah, lôn peugah bak droeneuh. Nyoe. Nyoe jubah nyoe nyang ka troh bak jaroe lôn, alhamdulillah, deungon beureukat jubah nyoe, mata lôn nyang buta meuthon-thon uroe nyoe ka teubleuet keulayi, ya Rasulullah. Maka sebagai tanda terima kasih lôn bak droeneuh, jubah nyoe uroe nyoe lôn pulang lom keu droeneuh, ya Rasulullah. Lôn meuseudeukah keu droeneuh." Geucok jubah lom lé Rasulullah, geujok bak Siti Aisyah, lat bak thon. Geukheun lé Rasulullah, "Aisyah, nyan neukalon hikmah beuseudeukah. Ureuëng nyang gasien kaya meudadak, Aisyah. Ureuëng nyang buta deuh geukeumalon, ya Aisyah. Lamiet nyang ka meuthon-thon lamiet, uroe nyoe ka merdeka, Aisyah. Wab meuseudeukah. Maka bék yo-yo teutab meuseudeukah. Beupeubuet lé mi. Droeneuh sepanjang sejarah masa, sepanjang udeb droeneuh, na pernah neudeungoe ureuëng meuseudeukah gasien? Na peue han? Neuseuôt. Na peue hana? Hana. Droeneuh Teungku nyang yup nyoe na tom pernah neudeungoe? Ureuëng meuseudeukah gasien na tom neudeungoe? Hana. Hantom pernah tadeungoe ureuëng geukheun meunoe, "Nyan jih jameun cukup kaya." Teuma? Hai peue teuma? Meuseudeukah cukup teuga, inoe ka gasien ni. Na tom neudeungoe? Hana. Nyang le tadeungoe kiban? "Nyan jih jameun cukup kaya, mama, nek-nek, tutui kaya." Teuma? Hai peue teuma inoe ka payah piléh tom brok? Mujudi cukup teuga. Nyan nyang cukup le tadeungoe dulu. Nyang maka hana lam sejarah ureuëng meuseudeukah gasien. Ka. Malah keuntungan nyang laén mi. Kadang-kadang lé tanyoe mak teuka hana lé. Yah teuka awai geuwoe bak Allah, mak teuka awai ka hana lé. Ureuëng lam kubu mi nyang geuharab lhée macam teuka. Ho neuh. Ureuëng lam kubu nyang geupreh bak geutanyoe lhée macam. Peurtama, geupreh tanyoe jak ziarah kubu gobnyan. Nyang keudua, geupreh ureuëng lam kubu doa dan seudeukah dari tanyoe. Nyang keulhée, nyang geupreh ureuëng lam kubu geubangkét dari alam kubu nyan keu alam nyang laén. Nyan nyang geupreh sabe-sabe lé ureuëng lam kubu. Kadang keubeutulan mak tanyoe ka hana lé. Ai, kadang mak tanyoe cit ka hana lé ka treb. Uroe malam geupreh seudeukah bak tanyoe, seudeukah hana tom, doa hana tom. Peue teuma lom harapan gobnyan? Lam donya hana tapeureumeun, troh lam kubu pun hana tapakoe. Padahai nyang geupreh gobnyan nyan keuh nyan sabe-sabe bak geutanyoe. Dan teukeudi memang gobnyan mantong na, tacok tajok seudeukah keu gobnyan, keutamaan beda ngon nyang tajok keu laén. Tajok keu ureuëng fakir miskin geujok 1 bandeng 10. Tajok keu ma teuh 1 bandeng 70. Keu ureuëng syik teuh. Ya, ni. Malah keuntungan nyang laén tanyoe nyang mantong ma mi, nyoe neudeungoe beugét. Nyang mantong-mantong mak, nyoe mantong peuluang rayeuk that nyoe. Nyang mantong ma teuh, lé geutanyoe tayue meudoa bak gobnyan. Karena doa ureuëng syik tanyoe, dalam kitab Fawaidul Mukhtarah, halaman 293 sinan meutuléh, "Yanbaghi talabud du'a minal walidah." Sepatutnya bagi ureuëng nyang meudoa, yue meudoa bak ma. Pakon? Fa inna du'aaha wasala ila sama wa yakhruqul hijab. Karena doa mak tanyoe nyoe troh langsong u langét dan teubuka hijab. Nyan doa ureuëng syik inong teuh. Maka geutanyoe nyang agam-agam mi nyoe Teungku beutingat. Tanyoe nyang agam-agam bék sagai-sagai roh meumeudoa keu aneuëk nyang brok-brok. Karena tanyoe agam doa nyang brok bagaih troh keu aneuëk. Bék watée beungéh ngon aneuëk tapeugah, "Aneuëk haram jadah keubri pok lé moto tadi." Nyan singoh adak hana ipok lé moto geureubak, moto hai, moto meu ipok jih singoh. Ya, tanyoe nyang inong-inong, meudoa keu aneuk nyang gét-gét. Bak that-that aneuk tanyoe tagusok bak ulèe, "Alah, aneuk meutuwah hai. Allah, Allah, Allah. Kok meutuwah kah lagèe Abu Kuta Krueng," tagusok bak ulèe. Bèk teubiet su dan keu, "Alah, ram jadah paléh hai. Allah, Allah. Nyang paih kubloh-bloh keuh." Singoh biet-biet paléh nyan. Na teuingat neuh. Maka bak ma yum doa. Keukuatan doa ureueng syik lagèe keukuatan 70 droe wali tu. Neu dalam saboh seujarah. Dalam saboh seujarah, Teungku, nyoe bèk neutanyong pat meutuléh nyoe. Karena ilôn atau deungoe bak gob. Ha. Sidroe ureueng inong balèe aneuk geuh saboh, yatim, lakoe geuh ka meuninggai awai kon. Geupeulara aneuk nyan, geupeulara, geupeulara, geupeulara hingga ka rayeuk. Watèe ka rayeuk aneuk nyan, ibalah jasa geuh nyan. Yak mita raseuki ibi keu geuh nyan, yak puwoe ibloe nyoe ibloe jih, ipuwoe keu geuh nyan sabe. Buet iji yak keumawé tiep uroe, hana buet laén. Tiep uroe keumawé keudroe. Nyan na keukuatan doa ureueng syik nyan. Bak saboh uroe teungoh keumawé-keumawé, lewat saboh keulompok manusia cukup ramé. Itanyong jih, "Hai, ho nyan?" Iseuôt lé awak nyang jak, "Mat, ka hana urusan, Mat, ka urusan keumawé-keumawé ju, bèk lé that peue tanyong ka, Mat." Ka keuh keumawé lom. Teungoh keumawé, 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 troh lom. Itanyong lom, "Hoi, ho nyan?" Iseuôt awak nyoe, "Mat, hana urusan ngon Mat, ka urusan keumawé-keumawé ju." Watèe troh saboh rombongan teuk, mi teutôp teuk. Hôi lé keu nyoe. Han jeuet jak. Nyoe meunyoe hana kapeugah ho keuneuk jak, han jeuet jak. Ikheun lé awak nyoe, "Ma hana kateupeue kah, Mat?" "Peue?" "Bak keurajeuen teungoh geupeugöt sayeuembara, Mat." "Sayeuembara peue?" "Soe nyang sanggob pidato 7 uroe 7 malam, geupeukawen ngon aneuk raja, geujok sipeurlhèe hareuta raja, Mat." Itanyong Isa Mat, "Meunyoe meunang ka jeuet, meunyoe talo paki, meunyoe talo mat, ipasoe lam peunjara." Nyan keuhinan meupikeran Isa Mat. Bak keumawé jih teuingat, nyoe keuh nyoe sang keuseumpatan meukawen. Nyoe meunyoe uroe nyoe taandalkan ngon goe kawé nyoe, patah goe-goe kawé saboh moto Chevrolet sang han meurumpok meukawen tinggai. Nyoe keuseumpatan meukawen. Iwiet goe-goe kawé beudôh iwoe peugah bak mak, "Mak!" "Peue, Mat?" "Mak!" "Peue?" "Lôn, Mak, kuna ikot lomba, Mak, bak keurajeuen." "Lomba peue, Mat?" "Lomba pidato, Mak." "Nyo, kiban pidato, Mat?" "Lomba pidato, Mak, bak keurajeuen na geupeugöt lomba pidato. Soe nyang sanggob pidato 7 uroe 7 malam, geupeukawen ngon aneuk raja, Mak. Neumeudoa keu lôn, Mak." Geuseuôt mak, "Mat, meunyoe 7 uroe 7 malam, hai mat doa teuh, Mat, hana peue kara dikeue." "Han kateupeue peugah, Mat. Neumeudoa, Mak, neumeudoa." "Doa droeneuh, Mak, hana nyang mustahil, Mak, mandum geutrok." "Mat, bèk kajak, Mat." "Kujak, Mak." "Han kateupeue peugah, Mat." "Hai, kuteupeue, Mak. Asai neutem doa droeneuh, kuteupeue peugah." "Mak, meunyoe meunang ka jeuet geupeukawen ngon raja, meunyoe talo paki, Mat, meunyoe talo, Mak, geupasoe lam peunjara." "Ah, ka, Mat, bèk kajak, Mak. Meunyoe geupasoe ka lam peunjara, soe ngon lom lôn?" "Kujak, Mak, neumeudoa keu lôn." Ibeudôh imanoe-manoe ju isôk bajèe lagak. Khum isujut bak gaki mak. Ikheun bak mak, "Mak, neumeudoa keu lôn, Mak. Lôn keuneuk ikot lomba bak keurajeuen. Beupaséh lidah lôn, beuteuhah pikeran lôn lam masa pidato nyoe, Mak." "Teuma biet keuneuk jak, Mak?" "Biet." "Kujak, Mak, neumeudoa." Meugeumeudoa teuh lé mak ngon ié mata, "Ya Allah, nyoe aneuk nyang teungoh beusimpuh bak kaki lôn, ya Allah. Nyoe aneuk hasil hubungan lôn deungon lakoe lôn nyang sah, ya Allah. Uroe nyoe jih na ikot lomba bak keurajeuen, ya Allah. Neubri, ya Allah, beupaséh lidah jih, beuteuhah pikeran jih, beuteupeue peugah lam masa pidato 7 uroe 7 malam, ya Allah." Geurahôb muka lé mak, "Amin," kheun Mat. Icom bak dhoe mak sigoe, ipeugah bak mak, "Mak, nyoe lôn kujak aju, Mak, nyoe eunteuk neutransfer lom doa likot, Mak. Bèk neupeumadang ngon doa nyoe, Mak. Nyoe brat buet, Mak, nyoe. 7 uroe 7 malam, Mak." Beudôh si Amat pasoe teuk nan, iji kareuna ka teulat, leumbôi 173, ramé that peuseureuta teungku. Preh teuk leumbôi si Amat giliran, ék teuk pidato sidroe-droe, macam model ureueng pidato teungku. Nyang ladôm pidato bak mukadimah phon ka meujawoe. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ikheun lé juri, ka jeuet nyan, waladhdallin igalak meudeh. Ka u dalam meudeh saboh. Nyang ladôm meujawoe ngon azan. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Ikheun lé juri, ka jeuet nyan, ka jeuet nyan. Seumayang i dalam, ramé ka i dalam, seb saboh jamaah ka. Hai buet pidato pane buet pura-pura Teungku. Nyoe buet dang ikeue nyoe meunyoe hana paih mental Teungku, beuneupatéh lôn Teungku. Kon su teubiet Teungku. Ék ipo Teungku. Ék, ya. Nyai tanyoe meunyoe hana paih mental, ata ka tapaih hana tateupeue peugah lé Teungku. Troh keunoe meupéh-péh laju. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Ié je baca roh. Wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Dan nak kheun nyang lôn tuan hormati, nyang yong hormati meukheun. Ya, nyang yong hormati. Ya, nyang yong hormati. Nyang yong, nyang yong, ié lam ulée. Pitam bak ulée, pam sumpom. Nyan meunyoe pingsan wab nyang dakwah nyan Teungku, han sép mental. Nyan hai lawan pison saboh pluek ngon. Silosen pih taplè lam idong nyan. I Samad nyang keu lagée nyan. Kopreh habéh troh giliran Samad, ék Samad pidato teuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe pidato Samad nyoe. Alhamdulillahirabbil alamin. Habéh mukadimah Samad, ijih pih ka teugleng hana amphon peugah. Tinggai Samad ka keuneuk meuramah droe-droe kutang. Ijih hana talô akai. Yum doa, yum lakée bak Allah. Ya Allah. Neubri ya Allah. Uroe nyoe bék malée ureuëng syiek lôn ya Allah. Ya, neuyum doa. Kon droe yum lakée. Kon yum lakée ya Allah neubri uroe nyoe bék malée lôn kon. Tapi soe cit meulakée, "Ya Allah, neubri ya Allah uroe nyoe bék malée ureuëng syiek lôn, keumai meulakée." Ya, maka tanyoe gurée-gurée nyang seumeubeuet, teukeudi watée neukheun kitab meutheun, nyan beutingat laju keu gurée. Neumeulakée bak Allah, "Ya Allah, deungon beureukat gurée lôn, ya Allah, neubri ya Allah beuteuhah surah nyoe." Nyan insya Allah teuhah. Teuma meunyoe watée meutheun kitab tingat neukeu kupi mik, nyan watée neuwoe kupi sareng deuh lom. Han glah nyan. Ya, Isa Ahmad nyang keu lagée nyan meulakée, "Ya Allah, neubri ya Allah. Beupaséh lidah lôn, beuteuhah pikeran lôn, ya Allah, deungon beureukat mak lôn, bék neuseumalée mak lôn uroe nyoe, ya Allah." Rupanya doa si Ahmad geuteurimong. Watée geuteurimong, teuhah aju pikeran si Ahmad, ikarang aju ceurita. Teungku-teungku ban bandum, nyoe ceurita si Ahmad nyoe. Jameun na sidroe ureuëng kaya, kriet maté asée. Meuputi ya kriet. Nyoe ceurita si Ahmad nyoe. Jakeuet hantom geuboh. Óh watée troh ureuëng lakée jakeuet, singoh ya cok. Singoh ka jak. Singoh ka mé becak, ka saboh becak aju. Ijak singoh, lusa ka jak. Lusa ka mé moto, ka saboh moto aju. Ijak lusa, lusa ka jak lom. Ka mé moto tronton, ka sigoe jak aju. Nyang jakeuet hantom iboh. Nyoe ceurita si Ahmad. Kareuna jakeuet hantom geuboh ureuëng cukôp kriet sehingga Allah murka. Bak watée beungéh Allah, meugeukirém teuk bala keu jih dua boh daruet. Geuyue angkot padé nyang na 10 boh gudang lam gudang jih, yue tiek lam krueng. Ibeudôh daruet dua boh, iangkot teuk padé, icok lé dua neuk, itiek lé lam krueng. Ipo lé bak sot, icok dua neuk lam gudang, itiek lé lam krueng. Ipo bak sot, icok dua neuk, itiek lé lam krueng. Icok dua neuk, itiek lé lam krueng. Cok dua neuk, itiek lé lam krueng. Ka lhée uroe lhée malam, Isa Ahmad mantong cok dua neuk tiek lam krueng jih. Itanyong lé juri, "Mat, ka lhée uroe lhée malam mantong cok dua neuk tiek lam krueng, peue hana bahan laén kah?" Iseuôt si Ahmad, "Padé le that mantong lam krueng itu. Cok dua neuk itiek lé lam krueng. Cok dua neuk itiek lé lam krueng. Ka itamong limong uroe mantong cok dua neuk tiek lam krueng jih." Ijuri bak iduek meucuka-cuka teuh. Kiban. Peue kiban? Kah meunyoe ék ka duek, duek. Man? Ilong han. Nyan meunyoe nyan bahan jih, kon meulimong uroe nyan, kon meutujoh uroe, meutujoh buleuen na peue ya phai. Cok dua neuk itiek lé lam krueng. Cok dua neuk itiek lé lam krueng. Cok dua neuk itiek lé lam krueng. Itanyong lé juri, "Mat, hana kantô-kantô bahan?" Iseuôt Samat, padé jai that mantong lam krueng. Cok dua neuk, itiek lé lam krueng. Cok dua neuk, itiek lé lam krueng. Ka itamong uroe keunam, mantong cok dua neuk, tiek lam krueng jih. Óh dudoe juri meuka cukéh peugah kiban cara. Hana cara. Meunyoe meunurot lôn nyang keujih ureuëng nyang paleng le bahan pidato. Teuma, jak peugah bak raja ka na ureuëng. Geubeudôh geujak bak raja, "Baginda raja nyang mulia, ureuëng nyang droeneuh maksud nyang mampu pidato tujoh uroe tujoh malam ka na i luwa." Nyoe, nyoe, beudôh raja geukalon teuk, i Samat buet droe, cok dua neuk, tiek lé lam krueng. Cok dua neuk, itiek lé lam krueng. Geu-eu lé raja, peue tra nyan cok dua neuk tiek lam krueng. Ipeugah lé hakim, "Nyan ceurita Samat nyan, baginda raja." "Ceurita peue?" "Ceurita ureuëng kriet that-that jakeuet hantom geuboh. Ha. Seudeukah hantom sehingga beungéh Allah geukirém daruet dua boh geuyue boh ubena padé nyang krueng jih." Geutanyong lé raja, "Padé padit na le?" "10 boh krueng, baginda." "Nyang angkot soe?" "Daruet dua boh." Teuingat geuh raja, nyang angkot daruet dua boh, padé 10 boh gudang. Pajan habéh nyan tinggai. Geuseuôt raja, "Meunyoe nyan ureuëng angkot, nyan ka meutujoh uroe, meutujoh thon na peue nyang angkot," kheun raja. Teuma kiban, nyang keu kiban meunurot kamoe, nyan keuh jih nyang paleng le bahan dakwah. Geupike raja siat, "Setuju. Meunyoe nyan bahan dakwah, kon meutujoh uroe nyan, 7 thon na peue nyang phai." Khok teupalée, khum, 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 si Amat meunang. Nyan, keukuatan doa ureuëng syiek. Nyang keujeuet tanyoe nyang mantong ma, bék lalée. Bak ma tayue meudoa, taklik tapeugah, "Ma, neumeudoa keu lôn na, Ma." Geuteuôt ma pajan tameudoa teungoh tatôb ranub. "Neumeudoa ju, Ma, neumeudoa keu lôn." Taklik tayue meudoa. Karena doa mak ureuëng syiek, doa bak ureuëng syiek inong teuhah hijab. Nyan ka. Nyan dum akhlak Rasulullah. Maka karena Rasulullah gét that akhlak, geukirém lah judo Rasulullah ureuëng nyang gét that akhlak. Ya, soe nan roh pasangan Rasulullah, inong Rasulullah soe nan mi? Soe nan inong Rasulullah nyang pertama? Siti Aisyah. Lagak that-that akhlak Siti Khadijah. Karena Rasulullah gét akhlak, geukirém geubi judo ureuëng nyang gét akhlak. Siti Khadijah na lagée Nabi kheun. Nabi keunan kheun, "Tunkahul mar'atu li arba'in." Meukawen lé gata karena peuet boh peukara. Peurtama geuyue meukawen karena jamaliha, beulagak. Khadijah cukôp lagak. Cukôp lagak Khadijah. Dum na lagak, Teungku. Ukoran lagak Khadijah, watée lewat Khadijah ikeue unta meurot, ipiôh meurot lé unta, ieu teuh Khadijah. Icunggok ulée ikalon. Mantong deuh Khadijah, mantong ikalon. Droeneuh nyang na sinoe ci kalon keunoe mandum. Ci kalon keunoe mandum. Hana barang saboh pih hana, hana. Hana nyang lagée Khadijah. Lagak that-that Khadijah.